Maoni amalawa anzanga kwina kulikonse kumene muli. Ena mungodabwa kuti ndikutenga nthawi yosatulutsa video. Munthu une sindikupeza bwino, so matenda achilendo m'mapazi mukuyabu kwambiri mosowesa mtendere, ukuso m'manjamu, manja wonse akujabu kwambiri, mapazi wonse akujabu kwambiri mosowesa mtendere, mukuti tulo kupuma ikumakhala tulo pa nthawi imwe ndaba tulo ndithu. Anyway, izo lalena kuti uzangoti Comrade Cliff Chinyama anangofa osadwala. Izo ni mbali imodzi ya zinthu zina zomwe zikundichitikira. Mama pano ndabwera kufuna tipangane share zinthu ziwiri zitatu pamene tikuyandikira pa 16 September. Chongokumbusana tifirekaye ku zakudya, chakudya chomwe ife timachidalira ku Malawi kuno, yomwe ili nsima. Now chimanga panopa ndi 75,000 mwezi uno ndi wa July, omwe anthu angokolola kumene. So mukathe kuganiza kuti kodi tikamafika December chimanga chimene chitichigula pa mtengo wanji. Izi ndizokwanira kuti chitisa ife kuti tikamafika pa 16 September pokakayima pa line paja kuti tikukavota, tikavote mwanzeru. Tikamavotera azisogoleri a drama anthano tizunzika chaka kuzunzika tikuyambira kukuona kuchokera after pa 16 September kupita kusogolo. Ngati chisankho chathu tichipange mosayenera, ngati chisankho chathu tingochipanga chifukwa chona kuti tikumatulidwa m'magalimoto, nkumapasidwa ma 10,000, ndikumapasidwa ma 50,000, andi zimene zichazo zindikirani kunena zomwe tikumazombera m'manja zija zikutha kuchokera pa 16 September, andiso zitha pa 14 pamene atsekere kampeni. Tifuna tikumbusane chifukwa chani izi ndi zinthu zofunika kwambiri. Chisankho chathu ndi chomwe chingathe kuwombola ana athu, kuwombola mabanja athu. Ndi chisankho chomwe tikukapanga pa 16 September. Koma nkhati pa 16 September tikupita kukasankha azisogoleri a drama, taonani apa President Lazarus Chakwera akunena kuti masukulu afuna ike mu flush toilet. Nde apa flush toilet ana akuphunzira apa flush toilet akaisiya pati? Flush toilet pamene papa ikasiyidwa pati? Drama. Mwana akuzunzika chonchi, nde mwana amweneyo akuti azikampasa 500,000, akudikirira 500,000 yakeyo akuti akatha zaka 18 mwana amene azikakhala akuphunzira malo nkhatawa. Pali nzeru? Ndi mafunso kuti tingathe kuzifunsa ife ngati Amalawi. Mwaiji for the first time ndikupanga endorse Professor Arthur Peter Mutharika ngati president amene tingathe kumusankha pa 16 September. Chifukwa chani? Ndi president ekhayo amene amatakakhala pa mpando amaganizira za umoyo wa anthu. No matter anthu atanena kuti President Arthur Peter Mutharika wakalamba, koma mutha kuona kuti kaganizidwe ka Professor Arthur Peter Mutharika ndi Lazarus Chakwera wokalamba ndi Lazarus Chakwera. Chifukwa kuti Lazarus Chakwera anathamangira kukalamba mu ubongo, chifukwa akulankhula zinthu zopanda mitu, zinthu zoduka, zoyiwala zinthu zomwe iye analankhula pachiyambi. Andi ndikanaona nakanakati President Lazarus Chakwera ni munthu wanzeru. I think mwina apapa kampeni bwezi akupita ku kampeni without manifesto, kugwisa ntchito manifesto a 2020. Chifukwa kuti manifesto amene wawo palibe chinthu china chilichonse chomwe iye wapangapo.
bweza kugwiritsa ntchito manifesto koma akubweranso pano kutiyenjezera bodza kutibwatika bodza losowa nalo mayankho koma munthu akuti iye mbusa ndikulimba mtima kumayima pa front line kuyima ndithu pasanja ndikuwaphaphalisa nalo bodza amalawi bodza lotheratu. Analonjeza nkhalamba kuna kuti zizzalandira ndalama pamwezi, ndalama zochepesesa koma sanalandire anthu. Lero pamene akubwera kufunanso kuyenjeza chibodza china chake chachikulu, president osaganizira anthu ake. Tiniti mavuto tating'ono ngati dziko tikunena panopa misinje nyanja zosaphwera sibwenzibeli panopa tikukhala tikunena nkhani ya njala mdziko mwathu muno, koma njalazi zimachita kupangidwa create ndi azisogoleri kuti tizikhala anthu opemphesa, tizikakwera malole aja omosavuta kumapita azikatigayira tindalama motichita kutipungulira ndizochita kukonza. Pena pake ndimati ndikakhala ndimapereka ulemu kwa Mai Joyce Banda, president amene anakhalapo analamulira 2 years, koma mutha kuona tipangolowa 2 years panali zinthu zogwirika. Chifukwa manifesto amene achakweracha ni manifesto Mai Joyce Banda amene tamva panopa ndikupeka 100% kwa Mai Joyce Banda. Chifukwa Mai Joyce Banda chinthu chomwe anena amati akakhala pa mpando chimachitika, koma chifukwa chokuti kumalawi kunoko democracy sinafike penipeni tikumayang'anirabe azimayiwa pansi, nchifukwa zinthu zikumativuta. Chifukwa simungafanizire kagwiridwe ntchito ka Lazarus Chakwera ndi Mai Joyce Banda. Mai Joyce Banda ndi very clever, ni mzimayi amene amaoneseratu chinthu chomwe iye akutani kuti akuchita. Ndiye pa 16 September 10 tituluke mwaunyinji tikavotere Professor Arthur Peter Mutharika. Tikavotera Professor Arthur Peter Mutharika chifukwa chani? Mdziko muno ngati pali zipani zomwe zikupikisana ponena mosanamizana ndi MCP ndi DPP. Ndiye tichioneni machitidwe a DPP ni machitidwe a MCP, mutha kuona kuti machitidwe a MCP ndi oyipitsitsa, ndi anthu amene sakulemekeza ufulu wa anthu, ndi anthu amene akupereka mavuto ochuluka mdziko muno. Nkhani yawo pakamwa pawo pamakhala bodza. Ndiye next chipani ndi pamene pakubwera DPP ndikupanga endorse Professor Arthur Peter Mutharika ndi chipani cha DPP ngati njira yokhayo yomwe amalawi angathe kupezerako mtendere dhani mavuto amene tikuwaona pano. Koma tikanena kwa anthu anzeru as president atsogolo omwe ndi angathe kudzasintha dziko lathu lino alipo, koma chifukwa chokuti mina mwake ali kunsonga. Ndiye tikunena pano, tikunena za pa 16 September pano. Tindi zambiri zofuna kukonza mdziko muno ngati dziko, koma amene tikukonza zimenezozo tikukhala nthawi ya zimenezozo tiyang'aneni pa 16 September kuti tikavota bwanji, kuti kantendere tikapeza kuti pa nthawi yomwe tikulingalira zokuti tikonze dziko lathu lino. Ndi chifukwa chake ndikupanga endorse Professor Arthur Peter Mutharika. Sizoona mene zikuonekera pano president wanzeru nkumakayima kumanena kuti ndifuna ndiyike ma flash toilet m'masukulu malawi muno. Sizoona mene zikuonekera pano president kumanena kuti ndifuna nzipereka ma 500,000 kwa ana ongobadwa, and yet mwanayo akabadwa tsogolo ake aliyambira kumapita masukulu ake akumakaphunzira nkhati amenewo akudikirira 500,000 akafika zaka 18 palibe nzeru. Pa 16 September 10 tisankheni mwanzeru. Thumba pano ndi 75,000 tisankhe mwanzeru.